dané para pamiarsa, sané mangkin jagi kawitin titiang critané, inggihan punika maosang ri sakawéntenané rika ring Banjar Sari. Nyoman Iya to kocap irika ring Banjar Sari, wantah jejenek minakadi dané I Nyoman Karang. Rabinnyané sampun padem. Sakémaon kabaos minakadi rabin dané Nyoman Karang sampun kocap riinan ngemasin padem. Duk okané kantun aling. Rasa parhyangan wiakti, ritatkala minakadi rabin dané Nyoman Karang ngalahin, kantun punika okan danéné alit-alit. Oka istri. Kalih diri. Iya to kocap duk katinggal antuk rabin danéné, dané Nyoman Karang madrebé oka kekalih buina istri-istri punika okan danéné. Nisu kasti. Pinih duur. Okan danéné sané pinih duur, okan danéné sané kelihan wantah ja mawasta Ni Sukasti. Né alit niri. Ni Sukasti pinaka okan Dané Nyoman Karang sané kaping kalih, wantah ja mawasta Ni Rijasa. Sampun daong sané mangkin. Déwa Ratu Agung, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sané mangkin okan dané makakalih sampun menék daa, sampun bajang-bajang okan dané makakalih. Listu ayu. Sakadi ratih kembang. Mahurakan puspané mrik sumiring. Péh, Déwa Ratu Agung. Wiakti okan dané Nyoman Karang makakalih, dahating listu ayu, jegég-jegég okan danéné.